Dwi'n caru ffigys, a mae hwn yn ffordd flasus ofnadw o'i bwyta nhw. Y cam cyntaf yw gwneud y toes. Ychwanegwch 400 gram o fflwr, cnau almond wedi torri'n fan, sugar icing a zest oren. Fe allwch chi roi'r sudd mewn y toes os ydych chi moyn, a mae rhan fwyaf o'r blas yn mynd i ddod o'r croen. Chi colli blas y ffrwyth tra bod e'n cael ei coginio os ydych chi jyst yn defnyddio'r sudd. Dymysgu rhain at ei gilydd. Nawr, dwi'n mynd i roi mewn menyn. Reswm i dorri menyn yn fach yn y marn ni yw mae fe jyst yn cymysgu mewn i'r fflwr a'r cynhwysion eraill yn gyflymach. Dych chi ddim rili moyn trin toes gormod neu eithaf rhy galed ac yn stiff. Chydig bach o halen mewn. Dwi'n hanner llwyed. Nesaf, 2 wy. Chydig bach o ddŵr oer. Dwi'n rhoi tua 4 llwy pwdin mewn. Dyna ni, yn barod. Felly, pan nes i draw i weld anti-heilwen i weld sut oedd hi'n gwneud twmplenni y fale hi, oedd toes hi lot symlach. Dim ond fflwr, margarine a dŵr nath anti-heilwen defnyddio. Gan bod fi'n gwneud twmplenni ffigys, dwi'n moyn gwneud toes chydig bach fwy moethus. Felly dwi wedi ychwanegu siwgr a hefyd wyau mewn i'r cymysgedd. Dwi hefyd wedi rhoi'r croen oren mewn i'r toes gan mi fydd y ffigys yn cael mêl a sudd yr oren arnyn nhw tra maen nhw'n coginio. Mae fe'n lot rhy sticky i ddefnyddio nawr. Felly, na i lapio fe mewn cling ffilm a rhoi fe yn yr oergell am o leiaf awr. Tra bod y toes yn yr oergell, irwch ddisgyl ac yna mae'n amser i baratoi'r ffigys. Dwi'n creu twll yn y ffigys gan mi fydden nhw'n cael bach o'r sirup oren a'r mêl ynddyn nhw. Fel oren, mae mêl yn mynd yn really neis efo'r ffigys. Dyna ni. Dwi ddim yn defnyddio rolbren ar gyfer hwn. Dwi'n mynd i gweithio'r toes chydig bach gan wneud fe bod yn haws i mi wedyn i lapio gwmps y ffigys. A'r seis ydych chi'n chwilio am yw tua'r un seis a'r ffigys ydych chi efo. Felly jyst rhwygwch pêl bach a wedyn gwasgwch e mas. Ffigys yn y canol. A gweithiwch y toes lan yr ochrau. A mae'n wneud ddisgyl. Ar ôl i lapio, mae'n amser i wneud y sirop oren. Jyst gwasgwch sudd oren i mewn i sosban ac ychwanegwch lwyed dda o fel. Mae hwn angen berwi am rai munudau nes i fod e'n tewhau. Rhowch lwyed dda o'r sirop ym mhob un o'r twmplenni. Chydig o wy ar wyneb y toes, cyn ei roi yn y ffwrn am ryw hanner awr neu tan bod nhw'n euraidd. Mae'r rhain ar ei gorau yn dwy mor ffwrn, a dwi'n bwyta nhw gyda llwyed o iogwrt, bach o fel, a sbrincled o gnau almond wedi'w tostio.